Ял уявӗсем ирттересси тахҫанах йӑлана кӗнӗ. Куславкка районӗнче Карач ял тӑрӑхӗнче вара ҫак кун чӑвашсен наци апачӗн уявне паллӑ турӗҫ. Сӗт турӑхран, какайран пӗҫернӗ ҫимӗҫсен шӑрши Якуньккӑ ялӗпех сарӑлчӗ. Мӗнле ҫиет, ҫапла ӗҫлет теҫҫӗ чӑвашсем. Куславккасем те ҫак сӑмахсен тӗшшине аван тӗшмӗртеҫҫӗ. Карач ял кунне вӗсем районӗпе пухӑнса пысӑк уяв тунӑ. Хӗрӗхе яхӑн апат пӗҫерме юратакан ҫын чӑвашсем мӗн авалтан ҫисе пурӑннӑ ҫимӗҫсене илсе килнӗ. Кунта хуплу, пӳремеч, тултармӑш, хуран кукли, ҫӑмарта хӑпартни, какай шӳрпи, чӑкӑт, сӑра, уйран. Мӗн кӑна ҫук. Ялти кӑмакаран тухнӑ. Кукамай ҫак пек тутлӑ пӗҫеретчӗ. Уява пӗҫерсе килнисен ӗҫне тӳресем ултӑ номинацире пахаларӗҫ. Чи лайӑх наци апачӗ, какайран тунӑ ҫимӗҫ, кукӑль, ӗҫмелли шӗвек, ҫӗнӗрен шутласа кӑларнӑ ҫимӗҫ, манӑҫа тухнӑ апат. Чӑваш апачӗ асран ан тухтӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ пурте. Энтри Пасар ял тӑрӑхӗнчен килнӗ Татьяна Индюкова шӑрттан тума 5 килограмм сурӑх какайӗ усӑ курнӑ. Ӑна ултӑ сехетрен кая мар пӗҫернӗ. Ултӑ сехет вӑл сахал та. Ӗлӗкхи кӑмакара пӗҫернӗ чухне кӑмака час сивӗннӗ пирки икӗ хутчен, икӗ кун таран лартнӑ шӑрттана пӗҫерме. Ҫавӑнпа вӑл нумай вӑхӑт хушши хӑй пӑсӑлман. Ҫавӑнпа та ӑна аяк ҫула каякансене парса яма тӑрӑшнӑ. Ял уявӗнче тутлӑ апатпа сӑйлани кашнин кӑмӑлне кайрӗ. Пуҫласа янӑ йӑлана кашни ҫулах тӑвас шухӑшлӑ куславккасем. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Олег Цыпленков.